Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj nws tau mus ua nws lub ntxa ua ntej thaum nws txoj sia tsis tau tag tsis tau tu na. Thov caw nej mus noog thiab mus saib nws hais os. Peb tuaj txog ntawm yawg lub qua tsev lawm, ces yawg yuav qhib rooj peb nkag mus rau hauv yawg lub qua tsev. Tam sim no no ces peb nkag mus rau hauv, peb nkag mus rau hauv tsev no na. Muaj lub teeb cig cig, koj tso teeb nyob rau hauv no thiab los yawg? Tso teeb hab mog. Muaj teeb hab mog. Kuv nkag mus thaij ib nyuag pliag hauv no puas tau yawg? Tau pob. Yog li koj mus ua ntej mas yawg yom? Kuv mus ua ntej mas. Peb tab tom mus rau hauv no na, peb mus saib qhov no. Yawg Hlob mas ob tug me tub mas. Ua li yawg. Nyob li no. Ua ib tas ntag, kuv pum ua li os, txom nyem kuv li ua na. Yawg es koj qhov chaw pw no ne, muaj ib yam uas tej thaum koj puas tuaj pw hauv no li thiab los yog ib yam koj muaj tib neeg tuaj ces koj thiaj li coj lawv tuaj saib xwb? Kuv, tej thaum kuv tsis thov zoo kuv lug pw hab kuv nam tsis paub tuag li, kuv sawv hab. Nam tsis paub tuag li hab. Koj lub xab no ne koj xuas ntoo ua xwb los yog koj xuas xi mas ua? Ntoo ua xwb. Ces koj puab ntoo no koj tso xi mas ib nrab no ho. Xi mas, xi mas ho lub ntoo. Ces kuj tso ib sab ntoo ib sab xi mas nyob plawv yom? Yog. Hais muab dlaim, tuag ces muab dlaim tsa no npus rau no, xais xi mas rau. Ua ntsaum ntuj cov tub, kuv tas kuv ntxub ntsaum cuag li ntsaum ces ntsaum khaws xeem noj xwb. Hmoob tuag Suav tuag ces muab los dlaws tis li ho ob dlaim tsa tuaj li nuav xwb. Ntsaum muab noj tas ntsaum muab tuab neeg khaws kheev pob kheev nqaj tag. Yog mas. Tsis ua lub neej li. Ces koj xav kom yam uas lwm hnub yog yam hais lo lus txhav uas yog tias koj puv 120 ces koj yuav tsum pw huv no ces koj xav kom nws muab daim txias lum du lug kom ib yam txhob muaj ib tug dab tsi nkag los rau yus yom? Ua kuv tsis muaj tus dlaab tsi ua teeb kuas teeb tsis kaj lug. Kuv tsis nyav nyob tsaus ntuj. Koj yuav nyob koj yaj pom pom kev xwb yom? Zoo kawg no yom. Leej twg tuaj saib los kuv kev. Es yog kuv ho tham ib qhov uas nws muaj ntsis dhau, yog tias piv txwv yam pog neb koj ho ua ntej lawm los yog pog ho ua ntej lawm ne, ib tso ib tug ua ntej ntawm no ne, yuav ua li cas tso los tus ua qab nws ho yuav tso cas tuaj thiab mas yawg? Tso los xwb mog. No ces tso los xwb muaj txuj kev ne. Kuv ua tag ob tug nyuj nqi. Ces koj lub qua tsev laus ntawd koj ua tag ob tug nyuj nqi yom? Suav thauj, Suav thauj los txuj kev no Suav thauj tuaj, Suav ntxuag xi mas thauj tuaj. Es yog li ntawd koj lub qua tsev laus no ne koj twb ua rau xyoo pes tsawg lawm? Kuv ua xyoo 2005. Koj xyoo 2005 lawm yom? Ces xyoo no twb yog xyoo 2024 ces kuj tau ntev lawm thiab yom? Los 20 xyoo, los 19 xyoo lawm. Yuav los 20 xyoo tam sim no lawm, tau 19 xyoo kiag rau xyoo no. Tus yawm no kuj yog tias nws muaj 100 xyoo lawm thiab. Lawv xeev hais tias lawv saib mem toj los yog tias saib saib nws puas zoo nyob no yom, es koj puas saib cov ntawd thiab? Kuv saib. Ces yam koj lub qua tsev no ces koj yeej los muab ua tau huv siab si, koj yeej ua qhov chaw pw ua nyob si, ces yog koj xav hais tias lwm hnub yog koj puv 120 es koj mus lawm no los koj yuav tsis ua qeej ua ntsuas, yuav tsis tua nyuj tua twm lawm no los puas yog? Tej hov ces puab tua puab noj xwb, pum txuj kev hov ntawd mas tsis zoo. Noj nqaj tau ua dlog ua dlig tau, tej tus qaug los qaug cawv, tej tus ua dlog ua dlig ua li hov ntawd tsis zoo. Kuv nyam noj hov ntawm kws nyob hov ntawm kws huv sab xwb, nyob hov ntawm kws luag ntxhwb xwb xwb.